Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ila hududi sultanil aliyyi syaikhina Abdul Qadir Jilani wa ila hududi syaikhina wa syaikhina Jannatullahi wa ila hududi jami'i hajatina fi hadzal majlisil mubarak syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 12 dibuka. Nomor 12 dibuka. Kitabnya mana? Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana fid dharaini amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibna Adam, he anak Adam, innama khalaqtu angin pestine dadekake sapa ingsun ka ing sira lil akhirati maring akhirat wa uridu lan ngarepake sapa ingsun mingka saking ing sira amalal akhirati ing amal akhirat wada lan manuta sira utawa ninggalo sira utruk tegese ninggalo sira adunya ing dunya fa innaka mongko satemene dunya iku lasta ora ana sira lah maring dunya inna dunya satemene dunya itu fanaun rusak wa talibahalan nyupre dunya ai talibat dunya tegese loro dunya iku fanaun rusak fa innaha mongko satemene dunya iku gharrun buju wa anta utawi sira iku maghrurun den buju ai bidunya tegese ing dalem dunya ingkung talamun ana sira ana iku iman turu ai ghafilan tegese lali fantabi mongko ilinga sira utawa nglilira sira min naumika saking turu sira ai min ghaflatika saking lali sira. Dengarkan hadis selanjutnya menerangkan tentang dunia. Dikatakan, hei anak Adam, kalian anak Adam bukan anak jin berarti. Kita semua itu anak Adam. Diingatkan, innama khalaqtu, jare Gusti Allah, innama khalaqtu lil akhirah. Allah itu menjadikan akhirat. Dengarkan, tidak ada yang bicara. Allah itu menjadikan akhirat. Allah juga menjadikan dunia. Akan tetapi Allah menjadikan akhirat dulu, baru menjadikan dunia. Artinya kalau Allah menjadikan akhirat, berarti kita semua dianjurkan untuk memenuhi kebutuhan akhirat dulu. Dunia boleh dicari, tapi untuk sarana menuju kebaikan di akhirat. Umur manusia itu ada batasnya, betul nggak? Apakah harus tua? Tidak. Al-mautu la yastaqdimuna wa la yastakhiruna. Kematian itu tidak bisa ditunda dan juga tidak bisa diakhirkan.
Alis bar putus karo pacare. Jengkel. Gitu. Rasane kaya mudar matiyo. Dunia seakan-akan hancur. Kaya wis ora duwe urip. Wong saking senenge iso, wong saking senenge kan kaya wingi guys simpan akad bajeon, jean fakasira di ruhu akan selalu disebut. Arep turu yang disebut Sri dan beliau Sri. Kan nyatane seneng. Arep paring disebut karena senang. Tapi Allah tidak menghendaki. Allah menghendaki lain. Ternyata Sri memilih orang lain yang lebih daripada Alis. Padahal wis mati-matian korban habis-habisan. Pacaran wis nganti 8 tahun. Tapi dong nikah karo wong liya karo kancane dhewe, cengket mboten. Jengkel mboten. Jengkel. Terus Alis ngomong karo Gusti Allah, "Ya Allah, timbang uripe aku kaya iki kaya ora duwe nyawa, matikan aku." Karena wis tau mondho gak bunuh diri. Wis tau mondho jarene bunuh diri kae, dosa yang tidak termaafkan, akan neraka selama-lamanya. Mending jambret, tapi orang ngajeni ya, orang ngajeni. Daripada bunuh diri. Bunuh diri itu tidak ada waktu untuk tobat. Halo? Kalian kalau mempunyai masalah, ayo yang dipanggil langsung nanti giliran. Tak ulangi. Dosa yang sangat besar yang tidak ada kesempatan untuk bertobat adalah bunuh diri. Bunuh diri itu akan masuk neraka selama-lamanya. Tidak ada kompensasi. Dosa dihapus, dosa dilebur, terus nanti masuk surga tidak ada. Al jannatu ma'at tohirina. Swarga itu berserta orang-orang yang suci. Karena itu yang tidak suci tidak bisa masuk surga. Mending kalian berbuat dosa apapun, tidak bunuh diri, akan tetapi nanti kalian di akhirat disiksa dhisik, dikubah dhisik, direngsung dhisik, disoklin, di mesin cuci, you know, dikeprok ning neraka, alebokake drit, dikoclok-koclok ning sore geni. Tapi nanti kalau sudah habis dosanya bisa dimasukkan ke dalam lemari. Itu naik baju kotor. Kira-kira sih dilebang nang lemari baju kotor apa bersih? Bersih. Maka dari itu manusia ingin masuk ke surga harus dalam keadaan bersih. Dicuci dulu di neraka karena kita dosanya banyak. Setelah itu kita dimasukkan di lemari di surga. Tapi kalau bunuh diri, kalian akan suul khotimah dan akan masuk selama-lamanya, tidak ada kompensasi, dikubah di neraka terus mlebu surga tidak. Tapi selama-lamanya akan masuk neraka. Hati-hati. Masalah apapun jangan sekali-kali bunuh diri. Wong putus cinta kok bunuh diri, goblok. Kaya ora ana wong liya. Lah ora dadi karo alis yo ana Faros. Gitu. Ana Egi. Ana Ibnu, kan pirang-pirang. Bapak punya sejarah seperti ini. Tetangganya Bapak, persis depannya, Bapak punya cerita. Ini inspirasi bagi kalian semua. Anak ini namanya Jiun, anak ujung negoro. Nikah dengan tetangga Bapak sebelahnya persis. Habis-habisan. Kira-kira perkawinan anak laki-laki sama anak perempuan ragatnya banyak mana? Banyak laki-laki, laki-laki weh gua.
Tanya karo pengantin anyar Bu Ana. Wong wadone gering ngecake to pade-pade sing ngongkosi wong lanang, nanggap protes sing nanggapno wong lanang. Wah, kabeh keperluan sing ngeki sing lanang. Sampai jual sawah, sampai jual ladang nanggape orkesnya rong dino rong bengi. Urung pengajiane, durung pade-padene. Sing tak topeng munyet. Timbang tukang munyet nanggap kono bae. Karo payung. Jadi saribin. Habis-habisan mati jual sawah, jual kebun untuk menikah. Mulane sampeyan nek seneng karo bocah, wis nek bocah sing seneng karo sampeyan dadi ragate sithik. Tak kira rahasia. Aja sampai sampeyan seneng karo bocahe. Nek bocahe wong wadone sing seneng karo sampeyan. Nek bocahe seneng karo kalian, karo sing lanang, berarti dinikah model apa seneng. Sing penting dadi bojone. Nikah paling ragate pira? 300.000. Sing bener kan nikah 300.000 resmi. 300.000 wis dadi bojone. Yang menjadi mahal apa? Tuntutannya. Nanggap orkes, padi-padine sing 40 juta. Itu jaluk kebu, jaluk sapi, jaluk PCX, jaluk lemari, jaluk dipan, jaluk omah, jaluk mobil. Karena kalian yang mencintai, you know? Kalian senang dicintai apa mencintai? Lah nek sisa golek sing mencintai, aja golek sing dicintai, aja sing mencintai. Paham ya? Nek golek sampean jalanan nek golek sing dicintai, sampean ku ketuntut. Tapi nek bocah ratune to sing kena seneng karo sampean, gampang, sing penting dihalalkan. Jangan cuman mawar, tapi harus diwujudkan dengan mahar. Jangan sekali-kali ya tekan kayak kowe. Ojo kok gedang ya gedang. Nek mateng ya manis. Sayang ya sayang. Dulu dengarkan, gedang ya gedang, nek mateng ya legi. Sayang ya sayang, nek ora diregani ya rugi. Tuh ya. Kalau sudah kalian dicintai, kalian hanya satu tok, menghalalkan. Dan menghalalkan itu ternyata murah, hanya 300.000. Yang sampai ratusan juta adalah tuntutannya karena kalian mencintai. Tapi nek kalian dicintai ringan. Faros konteni wong sing mencintai yo sido kapiran. Ayo tekan wong nai ya, luru golek sing mencintai ora ono. Suwe-suwe jamur. Naik. Lumuteng ya, lumuteng. Tak lanjutkan. Jangan sekali-kali kalian melakukan dosa yang tidak termaafkan, yaitu bunuh diri. Mending orang ngajeni loh, orang ngajeni. Mending kalian jambret, mending kalian judi, mending kalian jadi PSK misal, tidak orang ngajeni. Orang ngajeni. Maksudnya dosa-dosa itu masih ada kesempatan untuk bertobat. Oh jadi PSK apa terus? Nek suwe-suwe yo peot kempot terus ora. Nggih. Laris kan isih kenceng-kenceng, suwe-suwe apa ora dol. Suwe-suwe apa ora perot kempot. Ono sisi bosene. Santri ini bapaknya banyak yang sisa-sisa PSK. Tapi wiridane mau ibadah kencenge po. Karena sudah merasa dulu berbuat dosa sangat banyak. Mending kaya kowe bekas pendosa daripada bekas kiai, bekas ustad, bekas kiai terus jadi
germo, terus jadi belajar nogel, jadi tukang sabu itu sulit disembuhkan karena yang disembuhkan adalah orang pinter. Wong pinter tapi blinger. Mending ngadani wong bodoh orang ngerti, ditujukan dengan kebenarannya mesti langsung akan tobat. Tapi nek wong pinter dikadeni wis rasa pinter wangele pok. Paham ya? Jangan sekali-kali bunuh diri apapun masalahnya. Apa maning hanya masalah cinta. Lah konsoku sadol apa-apa mau wae terus dikragati nikah entek berapa 150 juta kurang lebih. 150 juta bar nikah isuke sing wedok kabur karo pacare ning Jakarta. Ya Allah Gusti. Bar nikah teng-tengan nanggap prokes rong dina rong bengi bare lebar-lebar sing wedok minggat ari Jakarta melu pacare sing lanang kentang-kentang ditinggal ning omah kaya bakwan. Setiap rono bola-bali rono sing wedok ora ning omah ning Jakarta ternyata kembali ke pacar lamanya. Arep bunuh diri. Aring boro-borone mampir ten yen bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok Kang Jiun ten mriki nggih Pak Ustaz. Ustaz, urung apa-apa wis nangis. Karo gawa tambang karo peso ngrih ora? Tambang karo peso iki nggo apa iki? Mati banyak Pak Ustaz. Mati wong aku mati arep udah kaya iki rasane. Saja kaya akhirnya cerita Allah itu maha mengetahui. Saya tanya kepada kamu Jiun, apakah kamu menjamin bahagia kalau dengan si Muti, namanya Muti? Kamu habis 150 juta ingin menjadi suami si Muti, apakah kamu pasti bahagia? Ya boten Pak Ustaz. Ya, satu. Yang kedua, Allah itu memberi jalan pada Anda atau Allah itu menyelamatkan Anda. Husnudzon karo Gusti Allah. Yakinlah ini jalan terbaik bagi Anda. Napa nggih Pak Ustaz? Nah terus iki tali karo pisau nggih napa? Ndi gobrene njawa tetangge nyembelih. Wedhus. Esuk arep bodo besar marai. Dua. Yang ketiga, saya yakin Allah mempunyai rencana yang lebih baik. Tak tekoki, kayak kerjane apa Muti? Yo orang durung kerja Pak Ustaz, ora kerja. Lulusane napa? SMP ora kerja. Sampean senenge bodi sing kaya apa? Sing cilik dhuwur Pak Ustaz. Oke. Mulai saiki ditoto hatimu, yakin bahwa ini rencana yang terbaik dan munggu Allah. Misal kalian kalian sudah suudzon karo Gusti Allah bahwa nanti perjodohan kalian dengan si Muti akan menciptakan kebahagiaan dan sekarang gagal, kalian ngucung-ngucung Gusti Allah kurang ajar, Gusti Allah sembrono, Gusti Allah ora adil, aku sentekan malah ora dadi. Kira-kira seperti itu. Ya apa ora? Nggih Pak Ustaz. Oke. Entek 1 juta. Si Muti semisal setelah nikah digawe Gusti Allah loro-loronan. Benek, bu nafas, bu kronis, terus kalian hidupnya sengsara karena kurang ekonomi, meneng-meneng nombong, habis tidak cukup 1 miliar. Husnudzon karo Gusti Allah seperti itu. Ditoto mulai sekarang, atine sampean sing suudzon karo Gusti Allah dilang. Saya yakin akan mendapatkan jodoh yang lebih baik. Nah, metu kadi jero omahe Pak Ustaz,
Ya wis Pak Ustaz matur nyuwun. Metu keren metu. Nggih pun Pak Ustaz, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas ngarep omahe Pak Ustaz ana bocah. Lah bocah niku malah ngungkuli ayune warung putih. Bodi yang diinginkan pas sesuai rencana hatinya si Jiun. Langsung Pak Ustaz iki sapa? Lah tanggoku. Tapi wis dipacar, aduh. Jadi cocok Pak Ustaz. Yo gampang dilanjut. Temenan, isuke meneh teko piye Pak Ustaz sing jenenge Eti iki jenenge Muti, iki jenenge Eti. Yo, wis tak takoni bocahe, bar putus cinta. Alhamdulillah, yes. Yo, tak salurno. Tak takoni Mbak Eti, ki ana bocah isi muridku seneng karo sampean piye. Apapun yang dikatakan Pak Ustadz saya manut. Tapi kan di pacar bisa tak pegang, bisa dipegang. Pacare sak wengiku langsung dipegang, malam itu dipegang. Mas, mulai sekarang kita putus. Lah kenapa deh? Wis pokoknya ora cocok. Akhirnya temenan diputus. Sing lanang kono padha ben minggat areng Jepara. Lah. Ana sing kene model kaya kuwi ana. Rizki kaya kuwi. Naim. Apa Naim kok masalah lulu priye? Temenan, akhirnya tak hubungno secara WA, tak kayak nomor WA-ne. Akhirnya tidak lama, tidak nunggu 1 bulan langsung nikah. Si Mbak Eti itu malah lulusannya sarjana. Sing mau lulusannya apa? SMP. Bodine luwih gede, luwih apik, luwih pinter. Tur pekerjaannya sangat bagus. Malah harus bekerja. Saiki wis duwe anak loro. Wah, matur nyuwun Pak Ustaz. Yang menjadi pertanyaannya, jika kamu tetap suudon karo Gusti Allah dan bunuh diri, siapa yang rugi? Ini Pak Ustaz kula, Pak Ustaz. Itu matur nyuwun Pak Ustaz. Ini sangat bahagia, malah sudah punya perumahan, sudah punya usaha, pekerja semua, dan ekonominya lebih mapan. Dan si Muti tadi benar mempunyai penyakit yang namanya penyakit kronis tipes stadium 10. Sing sangken nemen iku stadium piro? 4. Level 4. Pokoknya sambel loh. Sambel level 4. Kronis. Dan penyakit itu sudah menghabiskan berjuta-juta, beratus-ratus juta, tidak sembuh. Sudah punya anak 1 dengan si selingkuhannya, sudah punya anak 1, melas. Ditambah kemurna ora mari dan akhirnya meninggal dunia. Setelah meninggal dunia, laki-lakinya tidak kurang dari 1 bulan menyusul dengan penyakit yang neko-neko, dan akhirnya keduanya meninggal dunia. Anaknya masih hidup sampai sekarang, melas. Jadi seorang duwe bapak, orang duwe ibu, kasusnya seperti itu. Naudzubillah min dzalik. Ibarat masih bersamamu Jiun, bagaimana perasaanmu? Yo hancur Pak Ustaz. Aku kok ya Allah Gusti matur nyuwun Pak Ustaz. Ngaten. Jadi kalian kalau putus dengan pacar, syukuri baik, alhamdulillah. Tidak ada orang baik
di dunia ini kalau kita hanya suudon karo Gusti Allah. Syukuri apa yang ditentukan oleh Allah. Golek sing luwih apik, akeh pirang-pirang. Cerita itu banyak sekali. Ana sing wis gawe omah, nganti izin karo wong tuane, ora entuk wong tuane. Aja beng. Aja oleh wong kae bocah ora bener kae penggawane mabuk, penggawane minum-minuman, penggawane mabuk, rokok, medis dan lain sebagainya. Ora mapoke aku kudu kaya kudu karo kae. Nek ora aku suka mati buwa, Mak. Akhirnya temenan. Nganti ngamuk, kocok-kocok dipecahi, mobil motor diplatoki, akhirnya dinikah temenan. Setelah nikah punya anak 2, punya rumah yang dibangun bersama-sama. Ternyata sing lanang seneng karo wong wadon liya, akhirnya hancur. Itu karena selalu suudon kali Gusti Allah dan memprediksi bahwa dengan dia akan bahagia. Belum tentu. Mulane wong we anut dan tawakal karo takdire Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibna Adama in raqibta lamun nglakoni sira maksiate ing maksiat ingsun, faman monggo sapane wong alladzi yamna'u kang nyegah sapa ladika ing sira min adabi saking siksa kubur ingsun, saking siksa ingsun. Bapak mau tanya pada kalian, kalian ingin terhindar dari siksa kubur atau tidak? Atau pengen jejalah nyacak siksa kubure kaya ngopo? Karena yang menentukan adalah amalia kita semua ketika kita masih di dunia. Kalian percaya nggak ada siksa kubur? Percaya tidak? Salah satu sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang dilakukan ketika ada seseorang yang meninggal dunia terus setelah itu dikubur? Yang dilakukan apa? Rasulullah menjawab, kalau sebelum meninggal lakinu bikiroati la ilaha illallah, diulang lafaz la ilaha illallah karena dakhalal jannah, insyaallah masuk surga. Yang kedua, kalau sudah meninggal dunia dan dimakamkan, maka yang kita lakukan lakinu diulango. Mau tak wong matine sira kabeh. Apa yang harus diulangkan? Satu, yang sudah kemarin tak ceritakan, ya, diulang. Man robbuka, man nabiyuka, man kiblatuka, man ikhwanuka. Itu ternyata banyak yang membuktikan bahwa orang yang di dalam kubur disiksa itu ternyata hak adanya dan pasti adanya. Juga saya mau tanya pada kalian, ketika kalian melihat orang yang dipinggul di neng keranda itu dipinggul, sebelum dibawa Pak Lebih mengatakan apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ini diruwake sing calon lebih. Adilan diruwake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Bapak-bapak, ibu-ibu yang di hadapan panjenengan adalah Pak Hisam bin Slamet bin Kartubu. Menyaksikan bahwa
Orang yang di hadapan panjenengan semua ini adalah orang baik. Baik apa baik? Baik. Satu. Yang kedua, orang ini tidak ada sambutan apapun dengan hakul adab, tetangga, teman, tidak ada. Orang ini orang yang tidak punya hutang. Seandainya orang ini mempunyai hutang, maka ikhlaskanlah kalau sedikit. Kalau banyak tidak ikhlas, maka hubungilah keluarga terdekat untuk bisa memberi pelunasan. Setuju, setuju. Jadi bahasa wong mati ki aja dipadangno karo bahasa orkes. Bahasa mati wae kudune lemes. Aduh, kaya arep nangis. Iso ya ora bisa nembe sithik kaya kowe. Aja kok nang nggon kula ono lebihne bekas MC orkes. Saudara-saudara yang budiman, orang yang di depan ini adalah orang yang sudah meninggal dunia, namanya Hisam bin Kartubi. Maka dari itu, adakah kesalahan yang sudah dibuat? Tidak. Adakah yang mempunyai hutang? Tidak. Kalau begitu, mari kita bersama-sama sebutkan dengan bacaan Fatihah. Al-Fatihah. Oh ya, oh ye. Kudune beda bahasane beda. Bahasa bocah TK, SD, SMP, SMA, kuliah itu harus beda. Ojo dipadakno. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Ya ibna Adam, in rojau talamun ngarep-ngarep sira rahmati ing rahmat ingsun falzam moko netepono sira ala taati ing taat ingsun wa in khasyitana lamun wedi sira min adzabi saking siksa ingsun fatruk moko ninggalo sira maksiati ing maksiat ingsun hatta tanala sehingga merkoleh sira karomati ing kemuliaan ingsun fil akhirati ing dalem akhirat. Diperhatikan, ini sangat penting. Allah menciptakan surga dan neraka. Allah menciptakan kebaikan dan kejelekan. Ono lanang ono wadon, ono lor ono idul, ono dhuwur ono wetan ono, nah, dan seterusnya. Kalau Allah menciptakan surga dan neraka, maka surga harus ada yang menghuni, neraka pun harus ada yang menghuni. Tapi Allah tidak meridhoi orang yang maksiat kepadaku. Saya tidak meridhoi. Dan saya hanya meridhoi orang-orang yang taat kepadaku. Walaupun surga saya yang menciptakan, neraka juga saya yang menciptakan. Akan tetapi saya tetap marah jikalau ada orang yang berbuat maksiat, tidak ibadah kepadaku. Kalau sudah ibadah, kalau kita sudah beribadah, yang kita harapkan apa? Yang kita harapkan apa? Surga, gitu. Ya ayyuhalladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Di Al-Qur'annya seperti itu. Akan tetapi disambut dengan surat Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Disambut dengan ayat itu, ternyata dunia ini hanya sandiwara. Dunia ini hanya sandiwara. Dunia ini hanya ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hanya meninggalkan kebaikan. Kalau manusia, gajah meninggalkan belalai, meninggalkan gading, manusia meninggalkan kebaikan. Terserah kalian.
Kalau ingin surga berarti kita harus beramal soleh, harus baik. Kalau kita ingin neraka berarti kita harus selalu berbuat dosa. Lah Pak, carane niteni wong apik karo ora piye? Gampang. Tetangga kalian sing sering mulang ngaji, sing sering didatangi surat-surat orang-orang yang selalu baik, selalu amal soleh dan lain sebagainya, ketika meninggal dunia banyak yang menangisi, betul nggak? Akeh sing gelo, ya Allah Gusti wingi isih dungengan karo aku sih ya, kaya Pak Yai Nurzain Ismail Cempaka Kuning ya. Kemarin itu termasuk diri Bapak juga, kemarin Bapak minta izin takziah. Masih seminggu ini, persis seminggu ini. Isuk niku isih mulang ngaji Ramadan kan Masjid Cempaka Kuning. Malamnya langsung dibawa ke rumah sakit jam 4 wafat meninggal dunia. Sangat menggegerkan seluruh kaum Batak. Siapa sih yang nggak kenal Pak Yai Nurzain Ismail? Dia termasuk tokoh dakwah paling tua sak Kabupaten Batak. Pondok pesantren Miftahul Ulum Cempaka Kuning. Banyak orang yang takziah sampai tidak cukup ruangan karo tempatnya. Itu tanda orang baik apa jelek? Baik apa jelek? Aji ning omah wis ditukokno motor PCX lah ngicing-ngicing wong tuwa. Pokoke aku ora tukokno PCX nyo arep minggat pokoke saiki. Minggat beneran orang ngempani. Tapi Pak Eneng gondeli, ojo buru. Iki ireng-ireng koyo anake dhewe. Gawene yo angel, wong akeh wong do pengen duwe anak nganti diperiksa-periksakno, gawaring dokter, gawaring tukang patri, gawaring tukang las, gawaring dukun, gawaring dipengin duwe anak. Kok duwe anak malah arep dikon lunga, ojo Pak. Lah piye bongko kowe wis engko tak dolake sawahe wong ku. Akhire dolake sawahe wong yo tuku PCX. Bener PCX bener-bener apik-apik diprotoli. Rodone digawe roda pin. Heeh. Senalpote digawe senalpot bimo. Yo lewat jalan sempit, jalan-jalan ning kampung. Nah ana wong ngene lha mbok aja berisik lho. Petene mudhar ya, tak peteni lho, ngomong mana tak peteni lho. Iki celurit iki. Setiap wong ning gang ngaruh-ngaruh sing diaculi celurit. Wong ora do wani, tapi do disepeteni mboten. Oh alah kae wong mudhar opo kok nang dalan. Mesti kabeh wong do kaya kuwi. Mari aji iki duwe komplotan berandalan. Buktine wis akeh. Baik tau diojar nanti arep mati ke diojar nek duwe masalah ki ngeri ibarat saiki duwe geng ya nang ngono kan duwe geng ya nek ana organisasi ngono duwe gelar organisasi pancane akeh wis sing ngeri kaya kuwi ora do wani tapi ketika adil niku ora diwedeni wong sak kampung terus akhirnya metu areng pasar arep golek minum-minuman arep golek AO nang arep pasar diambung tergendeng diambung tergendeng langsung domong anggota badannya memisahkan diri semua. Pangane ning kono, sikile ning kono, sirahe ning kono, mripate malah kecantengan spion. Kabar gembira apa kabar senang? Orang kampung punya kabar gembira apa senang? Senang. Oh, alhamdulillah. Saiki bocah sing model-model kayak wis mudar, ora mati malah muda. Itu pertanda orang baik apa jelek? Iya. Itulah berarti tanda-tandanya anak itu tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.